Kita singgah sebentar di terminalnya bulan Rajab, mengisi bahan bakar semangat daya juang, penggerak dinamis semangat tumbuh. Dan malam ini kita berkumpul konsingeren pertemuan akbar, meminta mendambakan kepada Ilahi bingkisan hasil nokta persembahan seorang hamba kepada Khaliqnya. Mudah-mudahan berkahnya Mi'raj kita malam ini dirintis oleh inayah, dikawal oleh berkat, ditunjang oleh rahmat, dan kelak disongsong oleh hidayah. Para hadirin yang berbahagia, berhubung kedatangan kami kemari bukan untuk memberikan ajaran, tapi saya akan belajar, saling memindahkan pengalaman, dalam arti al-alim wal muta'allim, alias to take and to give, saling memberi dan menerima. Sebelum saya memulai, karena waktu sangat terbatas, dan besok pagi di akhir subuh saya akan kembali ke Watampone, karena acara terlalu banyak. Saya ingin memberikan bingkisan hati nota persembahan mukaddimah iftitah pendahuluan pantun empat baris satu bait. Mempelam tumbuh di bunga, patah sudahan dijatuhkan. Semalam ini bersenda gurau, besok Anda kutinggalkan. Nah, adik-adik sekalian, utamanya adik-adik mahasiswa, keberuntungan nilai yang tidak berhak, yang luar biasa harganya. Usia perkembangan yang adik miliki. Berdiri bulu roma tadi mengenangkan proses yang adik alami dalam seleksi kompetisi adu ketangkasan dan berbagai macam. Terpaksa kami terhening sejenak mengenangkan nostalgia di masa lampau, resonansi mendamba bayangan di masa silam. Rupanya permintaan panitia agar saya berbahasa daerah dalam selingan. Iye wennie to pada engka maddua sipulung mattampa barakka manginri pamase. Mamuare asaniasanna barakka mirajetta, mustajabun natarimai Allah Ta'ala, natalle mallebba barakka'na massanra massama de agaga massangadi, nasaliwangeng to mapparentae, nasirujukeng to matoae, namadeceng pallao rumae, namawere'na assiwerekenna assidecengengnge, natattimpa decenna anak burane, nammuka pattuntu'e, natabbakka paratusenna welang-pelang. Nah, adik-adik sekalian, sekarang saya akan mulai. Sistem metode yang saya akan pergunakan, kalau dalam teori komunikasi, saya persembahkan kepada adik satu argumentasi ulasan analisa dengan teori Trimurti Communication System. Tiga bentuk arah pengarahan. Pertama, kata Isra ditinjau dari segi etimologi bahasa. Asra, yusri, isra'an. Bettuanna mallaleng penni. Ma'raju, ma'rajan, mi'raju. Addene menre. Tangga naik. Demikianlah kalau ditranslate arti lugawi atau arti logat Prince Encyclopedia. Ko mabbettuang tompo kuluki. Ya. Apalagi pondok e riolo makkeda mabbettuang tompo kulu. Kalau istilah lazimnya dinamakan letterlijk. Ya. Asra kalau dalam tata bahasa Arab dinamakan fi'il madhi. Kalau dalam grammar bahasa Inggris dinamakan bentuk past tense. Kalau dalam tata bahasa Indonesia, bentuk lampau. Ko di bahasa Ugi e, gau lalo, purani mallalo nappa turung aya e. 2 bulan 13 hari setelah Muhammad berjalan, barulah turun ayat. Yusri dalam tata bahasa Arab, fi'il mudhari. Kalau dalam tata bahasa Inggris, future tense. Kalau dalam tata bahasa Indonesia, bentuk yang akan datang. Kalau dalam tata bahasa daerah Bugis, matti finallalu. Ya. Isra'an, tanwin huruf terakhir. Kalau dalam tata bahasa Arab, ismu masdar. Dalam tata bahasa Inggris, continuous tense. Kalau dalam tata bahasa Indonesia, kata kerja yang sedang berlangsung. Kalau dalam tata bahasa Bugis, mattengngangi jokka wenni. Sekarang ma'rajung, ma'rajani, mi'rajung. Mi'rajung kata benda yang konkret. Wujudul khariji lil anbiya, walakin wujuduz zihni lil awam. Lahirengngi dipakkitanna i Muhammad, gaib i dipakkitanna to ammeng. Di sinilah mengambil konklusi kesimpulan. Ladde pesi sala suro to ammeng. Grafik, klasifikasi, rayon, eselon yang berbeda. Pada-pada kita martabat e sisala. Jadi sininna kejadiannya dalam Isra dan Mi'raj, film yang dipersembahkan Ilahi, khususiyatul lil anbiya, khusus Muhammad yang melihat keajaiban di tengah jalan. Kalau belajar ilmu fisika, ada yang dinamakan pandangan fatamorgana. Ko dipabbahasa Ugi, maderri mettoto diwerengnge were, engka pakkita nita dipakkitanna pattangnga di lalenna pattangngana. Wa ma ja'alna ru'yallati arainaka illa fitnatan linnas. De'ki pancaji Muhammad, pakkita iya kipitayangngekko. Berarti engka nitai Muhammad di lalenna pakkitang. Di andai kata akal menuntut, logika mengejar, ketinggalan jauh kereta, jauh panggang dari api, kata pepatah, pak ceddi pakkita to amme, ceddi pakkita suro. Laingi pakkitanna to ammengnge, laingi pakkitanna suro. Illa fitnatan linnas, sangadi mancaji pitennami di sesena rupa tauwe. Becenna nippi Muhammad, de nangaru Abu Jahil. Katulu-tulu ko Muhammad, de nabburre aksi diasengnge fitnatan linnas, de napitennako rupa tau. De gaga nippi di pusukkara, de gaga katulu-tulu tiwi ronta, lantaran makkotongengngi muita di lalengnge pakkitamu, itulah yang menyebabkan menimbulkan reaksi fitnatan linnas. Ikong kebettuangi ru'ya makkeda nippi, depa tunappaha di loga. Pakko nippi Nabitta nenre di langi, ko di nippi massu sembajang? Justru itulah, perhatikan ayat pertama suratul Isra. Satu ayat terdiri lima argumentasi, lima faktor analisa ulasan. Ceddimo ayat nake lima pattakrere'na. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Seddini pattakrere. Jata lecce dolo ko de tappa. Apa arti subhana? Ko lisuki di mujarrade'na nasengnge pannahawue, sumber pokok kata tata bahasa Indonesia, sabbaha yusabbihu tasbihan, masero paccing. Mapaccingngi Allah Ta'ala di akurangengnge, yakkeppa napaddibole asokkurengnge. Dipaccinna Allah Ta'ala na dipangujui Muhammad. Di akuasangenna Puang Allah Ta'ala na dipalliseng i Muhammad, nainappa disorompengngi. Dena disoro lepa-lepa i Muhammad tanpa perbekal. Benengnge petunjuk tidak mungkin dipasang delapan roda di atas ring tanpa tempahan dari pelatih, tanpa teknisi dari promotor. Sekarang kata subhana di dalam Jurumiyah, kadiasengnge sukun mutaradif. Anri-anritta ko mangaji Jurumiyah riolo di pondokangnge, iye diasengnge sukun mutaradif, sukun maega nabali mappada-pada bettuanna, na ekia de'na wedding sipake-pake. Pada moto pakeangnge, semua adalah busana, tapi ada tempatnya. Mana yang dimaksud sukun mutaradif bukan sukun musytarak. Musytarak wedding sipake-pake. Manzil, bait, dar wedding sipake. Sukun mutaradif tidak boleh. Subhana mapaccing, tabaraka mapaccing, kudus mapaccing, tahir mapaccing, istinja mapaccing, zakat mapaccing, wudu mapaccing, thayyib mapaccing, fitrah mapaccing. Pada-pada maneng bettuanna, de'na wedding dipasembara dipakionro di kalimat. Justru kata subhana termasuk kalimat majhul. Biasanya kalimat majhul, kalimat riabongong. Ko tappa bongoki cappu lilireng, kehabisan akal, mati otak, tasselengi nasaba taddisangka, insidentil dan darurat, tassungangngaki nakarana seleng, nappi diattimbakeng lapala subhana. Ya. Ko undang-undang, peraturan, pemerintahan, kerajaan, akkarungeng, de'na wedding dipake subhana. Tabaraka. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Mapaccingi Puang di dalam parekkennai akkarungengnge. Pada-pada ro bettuanna, penggunaannya berbeda. Ya. Nah, demikian juga yang lain. Nah, bangsana tosi tahir, fa'ilenna kata benda. Mutahhir, maf'ulunna kata sifat. Sekarang kita berdialek dengan etimologi. Ko magi na dipake tahir? Najisi, dara uleng-puleng na makkunrai, dara ute na to memmana, nippi na kallolo, cemme junnu na botting paru, mappepacing na botting cua, nappi dipake paru. Allah. Jadi kalau dalam sukun mutaradif, kendati pun makna sama, tapi penggunaannya berbeda. Sekarang melompat lagi. Ko purasi subhana, aga sero jellona? Asra, yusri, isra'an. Mattengngangi mallalu. Kata kerja yang sedang berlangsung. Ya, sama dengan grammar. Kalau masdar ditanwin, ditari barisi dua cappa. Ya, tosi di grammar, sama saja. Bentuk to be, diri ketiga tunggal, kata kerja yang sedang berlangsung harus ditambah dengan ing. Pada-pada mau. Sarawat tellu tali. Reading, eating, Coaching, upgrading, semua kata kerja. Itu coach artinya sedang melatih, reading sedang membaca, upgrading sedang ditingkatkan. Asal mattengnga manengngi jamang-jamangnge dipigau, tambai incapana di munri. Masdar e makuto. Kar'an, fa'lan, darban, isra'an. Nah, sekarang masih etimologi. Sekarang sesudah Isra, kata abdi. Sukun akmal. Sokku iwerekkadai ko makkadaki abdi. Jadi salai makkada nyawa mallaleng. Lebih salai makkada tubue mallaleng. Pabbenengnge nyawana mallaleng makkedi aya'e, "Subhanallazi asra bi ruhihi." Mapaccingi Puang iya pallaleng penniengngi nyawana. Benengnge tubunna mallaleng makkedi aya'e, "Subhanallazi asra bi jasadihi." Mapaccingi Puang pallaleng penniengngi tubunna. Tapi abdi, ada sengnge abdi ata, ada sengnge ata tau, ada sengnge tau sekkelinge. Aganna diaseng sekkelinge, biruhil jasad, silollongngi nyawana sibawa tubunna. Pakko nyawa bawang, sellung aseng ri alena, angi paddengenna. Ko tubunna bawang lo jokka, robo aseng ri alena, dato-dato paddengenna. Kemudian perjalanan darat, minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Ya, kalau dalam tata bahasa Arab dinamakan ismu makan. Dalam tata bahasa Indonesia nama tempat. Ko di lalenna bahasa Ugie, napakatajangi onrong assilennerenna gau. Ya. Jadi start prolog tanah haram, epilog tanah haram, garis finish tanah haram. Jadi dibagi geografi, Puang Allah Ta'ala tellu konromi wana jello tanah haram. Tanah haram di Mekah, Puang Allah Ta'ala makkatenni rincina. Tanah haram di Madinah, Nabi Muhammad dipappunnangi segelena. Tanah haram di Baitul Muqaddas, Nabi Ibrahim ripappunnangi sertifikat. Di saliwenna tellu konrong ya tanah halal maneng asenna mattamai tancu ya. Kemudian Laila, kalau dalam ilmu nahu kalimat nakirah, tata bahasa. Ada sekalimat nakirah, degaga makkisse siaga ittana jokka. Ko dibettuangi tompo kului wenni essona. Mujarrade'na lailun wenni makkatta. Laila tamartabut di terakhir ri wenninna. Al-laila iye wennie. Lailie iyaro wennie. Laila di wenni essona. Dinasengengi Muhammad wennie, napittoi ulunna ele di subuh. Kata Laila, malam hari. Ya. Sekarang kita bertanya, apa mulai maka kutana, aga wae diobbirengi menre? Iyanatu lafal subhana dipake, Pak, anu mappatabbangkang. Nappanna tolino menre jelle. Barusan malaikat Jibril bertindak ajudan pengawal. Nappanna diturunkan kendaraan kelas 1 Al-Jirk. Nappanna to mallaleng aju-kajung roko batu sujud. Subhanallah. Di sininna anu mappatabbangkangnge nappi diattimbakeng subhanallah. Iya tosi narekko keberhasilan, keberuntungan nappi diattimbakeng alhamdulillah. Urusan mammuka alhamdulillah, manreki na to messo, jama-jamang mattuju, minungi nassipa, matinroki na madeceng, parakuseng nalolongeng, to massarang nasirewekeng, botting paru nasikacuang, alhamdulillah. Semua bentuk yang mengagetkan, jangan pakai alhamdulillah. Tembakkan subhanallah. Bola makanre subhanallah. Oto tabbale subhanallah. Orang jatuh subhanallah. Iko meddui te pole di Batakkaluku, je takkeda alhamdulillah macai. Subhanallah. Ini kalimat majhul anu mappatabbangkang. Iya pernah dia tembakan lapal subhana, ko alinangangngi to cappulilireng, kehabisan akal terkejut, tasselengngi tenri sanna-sanna, tassungangngaki karena tak disangka. Agangngari do biarengngi Muhammad menre di langi. Engka rokong lo turun, tidak boleh malaikat menjadi mediator di perantara. Kalau lebbina sembajang, dena diperkenankan Jibril bertindak selaku perantara. Khalifahna mobbireng anenre mai. Muhammad mutiwirekka. Berbeda yang empat rukun. Syahadat, sekke, puasa, haji, iko na Jibril paturungi. Memadailah malaikat perantara. Tana naturungi Muhammad tarimai. Sembajangnge, dena wedding. Iya wedding tarimai. Muhammad pagenre biasa. Estafet timbang terima, Allah Ta'ala pemabbere, i Muhammad tarimai selaku mandataris pengemban arkanul Islam. Nasaba lima rokong sisala maneng ya sitarimangnge. Ya. Mappasilolongengngi syariat na hakiki, tallo i ma'rifah e mappigepu mappasiwa di syahadat. Mappasilolongengngi reso na dalle, tallo i sekke e mappipacci di waramparang. Mappasicoco i cinna na pegang, tallo i na wesso e mappega di puasa. Mappasilolongengngi mata ati na mata ulu, tallo i tubu e massiara lella di haji, sembajang i bang matana. Iyaro namatana sembajangnge nasaba telli tetto tungke mangolo di Allah Ta'ala. Qalbun, ruhun, jasadun. Nyawa, tubuh, na ati. Pa iyapa na biasa tau genne bali sekkelinge, ko bangkuli na tubuh, bulisa na nyawa, tone na ati. Massompa maneng di Allah Ta'ala. Iyaro eppai rokong, gebera i motoro na ceddimi silinder napake. Eppai rokong, gebera i lopi, ceddimi balango napake sompe. Di rokonna syahadae, pappijeppu atekami mappasiwa. Di rokonna sekke'e, pappipacci waramparami makkasiwiang. Di rokonna puasae, passompana wessumi mappegang. Di rokonna hajie, passara watakkalemi masorella. Sembajang ba malisa. Sembajangnge dena lettu atai di Allah Ta'ala narekko dena tellu balango napake sompe. Dena lettu masinana atai di Allah Ta'ala narekko dena tellu silinder napake masinana pakkasiwiang. Koni di sembajangnge disau bona passompae. Di dalam sembahyang terjadilah seleksi kompetisi tiga semifinal. Makkedi atie, mudghatan wa hiya qalbun. Rejji pambo ko juku sitekke na ati lo lettu. Sinna pa iya lettu di Allah Ta'ala. Bila cumpali temmakkalepu suke temmaddapi punggu merindukan bulan. Makkedi nyawae, innani ana arwahul mutanaffus. Iya majeppu nyawa mabberung-perung napasu massu mattama. Sinnaku lettu di Allah Ta'ala apa boleh buat? Hasrat hati memeluk gunung, apa daya tangan tak sampai. Mette itu bue. Ko tubuh kasara na bangkuli, cinnaku lettu di Allah Ta'ala, apa boleh buat? Modal tidak cukup. Pakkada de nagenne. Bila de nawedding diagennekeng, apa boleh buat? Pentasan cita ide nan luhur, apa boleh buat? Karena jauh panggang dari api. Makkedi atie, de tetu kapanna dipusiri ko Allah Ta'ala dioloi. Temmasiriki, temmajuleki narekko makkonsiki lur. Modala de nagenne arisang asenna. Tender na mawatang, turmen na marejji, kalamanna tellu sepe pomboro tettong. Kolo rejjinna Allah Ta'ala dilettuki. Makkadi ake wa yukallimu anis salasin, sifakkada ada tellu pallawangenna iya tellu. Makkadi atie, Cinnaku lettu di Allah Ta'ala. Nake kollokkaka di Allah Ta'ala, bila taggenne suke to maddafi, takuyallo lettu di Allah Ta'ala paringerangi wala laleng. Mette i nyawae, ko nyawa lo solo di Allah Ta'ala, bacai wala tattana. Mette i tubue, ko tubu lo lettu di Allah Ta'ala, gaukengi wala jembatan. Siaga wae modalana taju Puang Allah Ta'ala, wa salasata asyra. 13. Lo di servis e alena mpereki dalle. Hakke lo ditirengi alena pakkinanrengki. Awatangeng lo darengi alena pancajiki. Watappa diwalo to malessi. Makkedi Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pura de upancaji jingnge nennia rupa tauwe, lomika disompa. Dallemu anakmu mutanggongi. Gabamu repomu tujuan. Hakke-hakkemu keluargamu namutiwi. Ceddi bau taja iya. Degaga illa natampu. Iya mau pancajiko illa liya'budun. Sarekko ammengngi musompaka. Ada sopassompa Puang. Sininna amala e ko majjello madecengi patassala inni batu-batue di wirinna lalengnge na aja natalleppo tai ceddi topa amala. Tapi datunna pakkasiwiangnge, ure karajana passompae, rahasiana akkiatengengnge, disari manengngi di markas besarna sembajang. Jiko tolo massembajang tellu rumus. Rumus ilmiah ye, rumus paddissengeng, tenna rumus na porkase. Rumus paddissengeng. Makkedi rumus na paddissengengnge, ko ati kado diasengngi teppe. Teppe elo mappaha diasengngi isseng. Isseng elo maggauke diasengngi amala. Yena teppe e diaseng iman. Issengngenna diaseng ilmu. Gaukengngenna diaseng amal. Jadi wedding massarang. Iko loki miti amala'na ceddi tau taggattungi paddissengenna. Ko lo tosiki missengi paddissengenna ceddi tau taggattungi di arro'na teppe'na. Iyatu lima rokong, eppa compa, ceddi massobbu. Iya compa e biasa rokong lahireng, pannita mata. Iya rokong massobbu ditellai rokong hakiki, paddisseng kadeni ti mata udu. Iya ditellai rokong hakiki, teppe e berlian ellina di Allah Ta'ala. Iyatu eppa e na syariah asenna. Sembajangnge allirimi, sekke e pattolona, puasa e padongkona, haji e sodduna, kaminang masuli e, fundasina teppe e, iyanatu tallemme di tana. Asabana namawata fundasi e, ko lebba iro tettong rangka paterong bagan bala-balana syariah. Ko fundasi malia, maruttung allirina sembajangnge, moppo padongkona puasa. Iyatu naditaro maru fondasi, ada tu fondasi. Yettahangngi bala-bala, tallemme di tana. Bahkan makkedi tukangnge, fondasi yang paling tahan. Ko batu na batu panjalingan, semmeng na semmeng indarung, campuran na tellu seddi, becci tukang na pangka seddi, namana eppo. Iya mo narekko sijakkami inralena fundasie, teppe diwinru-winru, gau dite-ite, kedo diabu-abu, nasseppu bare tambaru Cinae, napole anging salipurue, maruttung manengngi allirina sembajangnge, tallitta sekkena pattoloe, marropo padongkona puasae, mapolo sodduna hajie, pannonroie maccicca diawa, sijakkami inralena fundasina apa sewang. Nah, to malebbikenna engka hadir, mappakkoni asan-asanna pentingna sembajangnge na terpaksa Nabi sallallahu alaihi wasallam diobbi minre. Ko makkutanaki pikkiri ko to massembajang. Katosi diasengnge khayal, angan-angan, fantasi. Mabbaca Fatihah laingngerang, mattahiyya ka laita bajo wajo. Enroko ka lengngoko lilaku mabbaca. Laing una-una, unawa-nawa. Iyanatu nakkeda atie, ko iya mangolo di Allah Ta'ala, paringngerangngi wala laleng. Nakidoangi tubuh, pamakkedi tubue. Ko etto atini nabaca pakkelong na de nacedo, pajoge na de nasambang, passanja na de gerakang, anri-anrina to fefede kena dulle bettuang. Sisenna dibagi manae, diadakan seleksi kompetisi tiga semifinal, makkongsi telluki manguju di Allah Ta'ala. Napani tu tepu sembajang. Aga mualaki arenga nia na terette. Ko mana diparengerangi? Ada asennia an-niyatu wa huwa qaulun, sunnah ipassallie. Iya dasengnge nia iya matto idatie, syaratna nia telluni. Qasdu, ta'ridu, ta'yinu. Wassembajangengngi farellunna wettunna lebbinna iya tellu sarro maneng senna. Paddi sembajang nabagi dua alena. Ko madala'na Allah Ta'ala ditellai pure price, harga dasar. Dodi ditawari. Dicallangi ko dei, diwaja kontangi kongkai. Disaliwenna modala'na Puang darengi kesempatan mala sarro. Sarro kana ditella tabungan, paddengenna diasengnge tabana. Engka tastor tunggu kembali kredit, degaga tastor non problem, tidak ada masalah. Jadi ditella sunnah. Ya. Gitegi-tegi engka parellu disembajangi, engka to sunnah dimunrinna. Di mana ada modal, ada tabungan di belakang. Maka itu disembajangi, na sitinro parellu siba sunnah. Iya. Parellu Fatihae, pattanguppu sunnah dimunri. Parellu takabbere ihrangnge, doa iftitah sunnah dimunrinna. Parellu roko'e, tasebbe roko dimunrinna sunnah. Parellu tahiyya dimunrie, salawat Ibrahim sunnah. Tegi-tegi engka parellu engka to sunnah. Mappakkuye sebab. Narekko kurangi modal lain mengalami defisit ketekoran, terpaksa tabungangnge mattombo, tabanasi mewa sunnah dia jamputa. Juareki contoh, celli inanre di penne, penombongi mewa. Celli tangkie sunnana resere mabbantu. Poli paggolo'e cadangangnge massambe. Tassurewi soddu'e sunna'na passolleng mewa. Ko takor i modala'e tabungangnge dapi wang. Masolangi rokongnge sunna kada jamputang. Persisan. Mappakkoto tu ammulengenna to Bone napake bali botting. Kalau menurut latar belakang background dokumen histori, ya. To Bone napake bali botting, pura kina kenna lebbo diolo. Insidentil darurat tak disangka tak diduga. Ye riolo tacceddi mi dipanguju ko engka botting. Tappa mate mani bottingnge di baru bena depa napura kawing. Wettu re depa nisengi sanro sanabo, diasengi penyakit jantung. Sisenna mate la botting, bah. Patti bottinna urane riolo, mappassapu sitacciceng, mattappi gaja nakkanyarang, monroni pada maseleng. Makkedi botting makkunraie keluargana, ko dipatudangi makkunraie na degaga rennenna nyawa nabalu. Makkedi urane ko maroli makkunraie na degaga balina sungana naranru. Metteni ado tettong mappacidda, anre cepakmu. Tula balani mangolo, nyawa itellong monang, dena disseng ajjalengnge, cenna purani kawing nappa mate, engka mo pallacce'na bicara, totomo toto becce mancaji janda nilong, iko mani itu. Na depa napura kawing iro dassambiang. Maraji tappa dijeppu silalona. Iya makkadani ade'e, tula bala di mangolo. Fe'ele madi di furang labe'e, pengalaman jadi ajaran. Baja sangadi ko mappabbotiko, jalalo iya makkate mupangata. Taro ko resere cadangan panombo diasengnge bali botting. Ko mati bottingnge, balina masalah. Allahu Akbar. Asal de to naelo dua bali botting, maka tabung magatti mati botting. Iyanatu bali bottingna ade'na to Bone, tidak boleh orang lain. Bali Mabela sappu siseng. Gello-gellona ko anrina bottingnge. Tappa kejadiangngi mate bottingnge, tappa anrina massambe makkedi tau tenna totolai. Ceddi mo tunru naduang seppena, ceddi kalise naduang. Ini sebenarnya hukum adat. Ini malebbi kena ke hadir, lisu siki lo ko disembajang. Ko nyawa solo lima nalalata. Aga lo muala nyawa, lila tallo hurufu compa baca lettu. Lima usolor di Allah Ta'ala. Takbiratul ihram, qiraatul Fatihah, at-tasyahhudul akhir, as-salatu ala nabi, at-taslimatul ula. Di saliwenna lima ye sunnah. Ye molli mai ko degi, mattentu ganjaran sembahyang tidak sah. Dinamakan rukun qauli. Makkedi tubue, ko ati marengngerang nyawa mabbaca, yapakkeduangngi gerakan nini aba-aba. Yapakkeduangngi kedo. Nomor seddi, tettong, nroko, ittidaleng, suju wekka dua, tuda di pallawangenna duae suju, tuda paccappuru, mammessa kedo. Idi melo taribaca sunna sarota. Makkedi Puang Allah Ta'ala, ar-ruku'u, roko farelluang. Kalau ko mala saro atas silakan. Itu to mala nasaro, tasabbe roko asenna. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sarotana itu. Benengnge de tapacai sembahyang tidak rusak. Sebab tenna matu Puang Allah Ta'ala massuro. Pallawangenna sunna'na modala. Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Di sesena atakku mappideceng wala tideceng, ko ceddi usuruangnge na tellu natiwi, wa ziyadatun upassadiangengngi pattamba waja kontangi lebbina natiwi. Ada sunnah. Jaji tamaladdikana ke hadir, enneng natiwi tubuh, lima natiwi baca, dua natiwi ati parengerang, berjumlah 13. Nappa nillettu ata di Puang Allah Ta'ala. Sekarang yang perlu kita bicarakan, mega to tassele-sele, Pak, siladde tonang roko nakenna ka seddi bata-bata. Essa muga sembajaku yarga de. Aganna lo tabbata-batangi, khayal, angan-angan, fantasi. Sekarang kembali kepada rahasia sejarah. Tempona ripancaji malaikat Jibril. Lamma khalaqallaha ta'ala Jibrail alaihi salam. Di wettunna Puang Allah Ta'ala napancaji malaikat Jibril. Ala ahsani surah, masse di masoro kessingnge winruna. Jadi Jibrilu diabbu patrong, kalise, rette, bodi, eru, cenning nerara, egengke, sampo gello, na boleh memang malaikat. Dia napaggeruki. Nah. Pura dipancaji Jibril dalam bentuk yang sempurna, wa ja'ala lahu sittami'ati janahin. Ripancajinga sidi Allah Ta'ala 600 pannina. Na beta siki paidi dega pannita. Tulu kullu janahin, lampena tungke-tungke pannina Jibril, bainal masyriq wal maghrib, nasambangi pallawangenna tompo rekkesso na labu rekkesso. Nasambang le, decenna to dipallinru, pa decenna dipacompai lari sumanga kena taru sele. Pura ripancaji ngappanni Jibril, summa nazara ila nafsi. Tettongi Jibrilu natangnga-tangnga alena, nacammingi wajo-wajona, niti jengkena, rette'na, pannina, pertahanan. Makkedani Jibril, "Ilahi an as'alaka." Puang, kalau waktu tena didi. Makkeda Allah Ta'ala, "Aga ngare Jibril, hal khalaqta fi ahsani surati minni?" Kamu para Puang makhluk mupancaji cau kessika. Faqala Allah Ta'ala, "La Jibril." Depa gaga Jibril. Untuk di masa kini belum ada tolok bandingnya, Anda masih bertahan selaku juara bertahan. Depa gaga dasa pennenta bali bocco daya sai-saingamu. Iko mufa makkatani bekere. Kalau rennunna Jibrilu, napi biritta dacculinna kareba penghargaan. Faqama Jibrailu wa shalla raka'ataini syukran lillahi ta'ala, tappa tettongi Jibrilu massembajang dua rakang, sembajang syukur millau terima kasih di Allah Ta'ala. Mappakkoro to maraja tane'e, napi berita dacculi kareba dalle martabat berita makkeda de'to gaccau ko Jibril, tappa makkamajamani di Allah Ta'ala sembajang dua rakang. Na idi Pekkeni ulutta nataro dalle mappalasani cekkotta nataro pallolona di pitteta naberre loi maringereng. Jibrilu napi dalle dacculing. Natappa tettong massembajang dua rakang. Faqama Jibrailu kullu rakaatin isyrina alfa sanah. Jibrilu massembajang tungke-tungke tassirakang sembajana 20.000 taung sirakang. Dah, dah, dah. Dino napa? Naparisini ya mesti. Falamma farigha minas shalah, di wettunna pura massembajang malaikat Jibril, makkedani Allah Ta'ala, "Abattani haqqa ibadati." Massompa tongeng-tongeng ko dia Jibril. Nappa ko bunga takabbere wacceri lettu cappu. La ya'buduni ahadun misla ibadatika. Depa gaga makhluk pura massembajang kasiwiangka pada-pada kasiwianna pakkasiwiang. Nappa dipede menre sijakka lona Jibril. Delapan penjuru nakuasai. Jello alena malai, cenning rara alena makkatenni bintang, perisai pertahanan sayap 600 alena makkatenni medali, sembajang nomoro seddi de gaga ripesan. Nappani dipada di Allah Ta'ala. Jibril, walakin yaji'u fi akhir zaman. Yattipa matti binatang kapu dicappa wettu. Agang ari kejadian puang, tak disangka, tak diduga, bintang beralih, piala beralih, bintang bergilir, medali berpindah, dan kelak bintang akan beralih. Nappa nengka cau sembajang. Ada yang mengalahkan sembahyang, Tuan. Ini sudah terakhir. Tapadecengi, kuningnya mappah di sembajang. Paccappureni acara. Lisena sembajang paniraja. Makkeda Puang Allah Ta'ala, Jibril, nappa nengka solong sembajang. Makkeda Jibril, iyaro loccawengngi sembajakku, Puang, malaikat, jin atau makhluk halus? La Jibril, nabiyyun karim. Nabi malebbi. Makkeda Jibril, iga pasangi promotorna iye, Puang, na dewa nguru kelas. Malaikat kelas berat, sedangkan nabi mo suro, panna wessu cipolo, akkale cipolo. Nisful aqliya wa nisfu syafin. Mattamani kelas bantam. Tenna bangsa yalona lo. Makkeda Allah Ta'ala, tongengngi Nabi, habibu ilayya, maladdeka masero mappuji di seseku. Takkelani Jibril, panengkalinga Puang Allah Ta'ala sebagai promotor, rellei penentang. Makkeda Jibril, iyaro Nabi lo eccawengngi sembajakku, Puang, iga senna, siapa geranna namanya? Metteni Puang Allah Ta'ala, yuqalu lahu Muhammad, dipuadai Muhammad senna. Makkeda Jibril, iyaro Muhammad, Puang, teji makkokko? Makkeda Allah Ta'ala, engka mopi di bottona lato pitu lapina, di waninna nene pitu susunna. Dipabaja jaji. Jamo mangingi tajengi. Kelak di penghujung waktu, di ujung sejarah, di penghujung riwayat, dia akan datang tinggal landas, tak disangka, tak diduga. Iyaro pacoki sembajang sinampe. Makkeda Jibril, depa tapattandingi sembajakku, Puang, na sembajanna umma'na Muhammad. Loka makkutana data-data pengkajian evaluasi, di mana letak kelebihan dan kekurangan Muhammad. Loka si makkutanangi, teji alebbina, teji akurangenna. Apabila saya konfrontasi sebentar delapan ronde di atas ring, mudah saya ketahui di mana letak kelemahan dan kekurangan. Loka makkutana makkokkoe, Puang. Iyaro Muhammad pada-pada mato jabatakku. Pangkat jabatan golongan madari esalon berbeda. Pa iya sayyidul malaika, panguluka di malaikae. Muhammad pimpinan mati di tauna. Lahu ummatun. Napunnai ritu Muhammad umma. Iko pangulu malaika, alena pangulu umma. Jabatan sama. Hanya pasukan yang berbeda. Makkutana si Jibril, iyaro umma'na Muhammad, Puang, ko massembajangngi, moro diparingerrangi. Deto namadosa nagiling tettong didi. La Jibril, berbeda dengan Anda. Muhammad na umma'na massembajang, dhaifatun mudznibah, maladde'i malemma diparingerrangi. Maladde si madosa di atas salah. Makkeda Jibril, sudah dua nol. Mana cepat-cepat lo mancaji penentang. Pakkutanaku nomor tellu, Puang, massembajang matummani Muhammad sibawa pada iya? Massembajang mato Jibril, yusalluna raka'ataini ma'a sahwin. Massembajang matummani Muhammad dua rakang ma'a sahwin, sibawa mati atakkalupangnge, de napada iko maringerrang tuttu. Siaitana Puang ko massembajangngi. Wa nuqsanin fi sa'atin, makurang ladde rakanna sembajanna, fi sa'atin, sikedda mata na cinampe, ko loro na patang rakang, kaninro kopi poe suju mapperi-peri purana beri selelluttu na. 5-0. Makkutana si Jibril, de terus wannan nawa-nawa sala Muhammad, ummani Muhammad massembajang, kedasa khayal, angan-angan dan fantasi. Paya paggeccungan ukenna de nengka sala-salang. Ko idi wingerang de nengka ada konflik sampai selesai. Konsentrasi 100% wingerang Allah Ta'ala. Muhammad tu ummana massembajang de terus nakalira-lira peringerang. Makkeda Allah Ta'ala, yasiratin wa afkarin kasira. Malomo ladde mappikkiri mannawa-nawa sala Muhammad di lalenna sembajang. Ko takabbere'i gabana ningerang, mabbaca Fatihai dangkengenna nawa-nawa. Ko mattahiyyai samba pikiranna urusanna ningerang. Makkeda Jibril, mapaccing moro taunna Muhammad na tetto didi, Puang. Makkeda de, silalona mala dosa engka sikoloro, silalona takkalupa compa siko assarai, silalona makkapang majangka siko mangaribi, silalona mabbicara di munri compa siko isai, silalona mala dosa siparukang kasi roko ko subuh, si komplikasi dan kombinasi, sionrongi tajang na petta dosa na amala lempuna jekko sipa amal, sipa malaika na sipa bili. Nisful aqliyah wa nisfa syahmi. Makkeda Jibril, pitung rupani wakkutana Puang de gau paggerukai, umumkanni makkokkoe. Tidak akan seleksi adu ketangkasan. De matanre sembajanna Jibril selaku malaikat yang tidak pernah lupa daripada sembahyang umat Muhammad. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ko iya mabbere keputusan, keputusan juri tak boleh diganggu gugat. Fa wa izzati wa jalali, atanrengekku nennia alebbirekku nennia atanrengekku memutuskan. Ko upattandingi sembajanna Jibrilu akkalenna degana wessu. Sembajanna umma'na i Muhammad cipolo akkalenna cipolona wessu. Menetapkan satu. Inna salatahu, majeppu sembajanna mennanro umma'na i Muhammad, ahabbu ilayya min salatika, maladdeka masoro mappuji di seseku na iya sembajammu Jibril. Jika oh di ronde pertama. Makkeda Jibril, mau dibeta ka Puang narekko idi mau putuskan. Aga tona pale lona ko. Cuma loka makkutana, teka mundur na beta. Di mana letak kelemahan saya dan kekuatannya umat Muhammad, gangkanna tolino mulle caui malaikat massembajang. Makkeda Allah Ta'ala sebabnya satu, inna salatahu, majeppunna sembajanna mennanro umma'na Muhammad, bi amri, tettongi diawana perintahku. Undangakku nengka koloroi, pattampaku nacompa ko assarai, SSB ku nengka ko mangaribi, radiogramku nacompa ko isai, telepon langsungku nasuju ko subuh. Wa anta sallaita bi ghairi amri, iko Jibril massembajang di saliwenna perintahku, di luar roster kurikulum, iko mato malangi alemu. Makkutana si malaikat Jibril, "Sawa'un alaihi man dzikra aw la?" Ku mappakkitu, wa pada-pada pale to marengngerangi to takkalupai nilaina di sembajang. Senjata makan tuan ada mukkenna. Cedena makkutana de missengngi akurangeng. Iyamo nacaurekko anta tarani kulla yaumi. Iko muita ka esso wenni. Sionroki ele araweng. Muita beccere di suruga lao wabbagiang. Mutangnga paccallakku di ranaka lao waccallang. Muita lunrae sebelum seleksi berakhir. Mutangnga paccallangnge sebelum hari kiamat datang. Umma'na Muhammad de nengka nita kana tetto. De nengka wadduppanna sujud. Teppo ri nallalengnge sembajang. ahera nakemba nakko di lino tettong. Jama-jamanna de namukka engka mui di loro. Urusanna sala-sala engka mui di asarae. Urinna de nulle tong engka mui di mangaribie. Jama-jamanna de namukka engka mui di isae. Na depa nengka niti lunrae di suruga, de topa nengka niti paccalang. Teppu bawanna laleng na tettong. Yako pattandingi to pura mita lunra nattongeng-tongeng, na de'pa nengka mita lunra nagiling mattongeng-tongeng, matanre keddunna sembajanna umma'na Muhammad, nasaba teppu'ni nallalengi ulunna kaminang malebbi nagiling sujud taccua-cua di sembajang. Cuma ke resep, resep mujarab. Ko massembajaki nalesse ingerangi sapeda ko selle. Ko taselle magata seddi slide ban muka, akkatenni kuasai gatti celakan, meddu ameka. Ko massembajaki natappa lesse nawa-nawata, akkatenni gatti celakan. Allah Ta'ala wali sembajang upigau, mattuju situ pai. Jana takkitaurangi makkeda lesse paringerang, tawana mani Puang. Patolino sujud rupa tau massembajang, tenna mato malaika. Cuma magatti to kuasai ko lesse, makkeda Allah Ta'ala wali sembajang upigau. Nah, demikianlah sekelumit inti daripada rahasia sembahyang. Malampe mupa sitengenna hakikinna, waktu terbatas, cuma kita berdua. Ko sitetti tana utiwi idi nappa sokoi pancaji tasi, ko sikekke tana utiwi idi nappa sokoi pancaji bulu. Insya Allah, dambaan di masa mendatang, pada hari yang dicanangkan, tanggal yang diinginkan, bulan yang dirindukan, dan pada tahun yang didambakan, kelak kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Assalamualaikum.